uma. Aneuk muda nyoe. Ha. Oh, nyoe keu pemuda, oh. Balek, balek. Nyoe putra. Hai manoe, aneuk Oh, nak jok? Laén. Keu aneuk muda lôn nyoe sayang, ka nyoe ka geujak bak lôn, lôn teuingat ku si putra kujok di luwa. Ah, berarti nyoe keu lôn jok. Keu lôn mandum. Hai, meunoe aku sirah bak lôn tu bagi-bagi awak nyoe mandum aneuk muda. Muda peugah mi dia. Peugah mi, dia bom lah. Tapi manok itam nyoe carong that. Beri carong buah. Dia icoh bah putéh. Cukup sayang. Hai, bopat, hai Bang Budi. Iji meunyoe bulèe itam, meupanai teubiet, boh manok itam. Itam putéh. Putéh daripada manok putéh hanya icoh boh itam. Makanya. Nah, berarti dalam Al-Quran pi dalam agama hana meunyoe tulak bala seudeukah. Man, tulak rezeki, tapi nyoe ka neujok kamoe lôn teurimong. Oh, ka lôn teurimong dengan ikhlas hati. Tetapi Bang Budi kan, Droeneuh le that keubutuhan mantong, na sinyak. Ibarat le sinyak, untuk itu boh. Nyoe ka lôn teurimong lé sahabat pemuda. Tapi kamoe nyoe, Teungku Don nyang pat, Teungku Jal, Teungku Kodek, kamoe meuseudeukah lom keudroe neuh. Beuteurimong. Ya, oh, berarti ka lheueh teurimong. Ha? Droeneuh kan, jeuet neupeurgunakan itu meumanoe tu, na aneuk lom, na aneuk lom. Oh, untuk, oh, ka itu meusiribèe boh. Nyan baru neujok kamoe meusiploh boh. Watèe itu boh itam baru kucok. Ya, berarti, Bang Budi, Berarti ka itu boh itam. Bang Budi, nyoe ka teurimong kamoe. Seudeukah droeneuh. Oh, alhamdulillah, bak lôn ka keunong, kamoe ka teurimong. Oh, tapi kamoe ikhlas hati kamoe teurimong, tapi kamoe meuseudeukah lom keudroe neuh. Meuseudeukah lom keudroe dari ureueng droeneuh. Ah, kamoe bèk, untuk nyoe kadang jodoh lom droeneuh nanti kan. Jeuet peugunakan, jeuet peubloe. Sép keu jajan sinyak jak pula. Nyang na mulia, nyoe beumeungaté lôn kamoe meulakèe din. Oke? Kamoe pun juga meulakèe din, Bang Budi. Nyang dah Bang Budi. Nah, baik. Oke. Ayo, Bang Budi, ho lam lain, nang. Kau mati, ya? Nyang Budi.